Республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ, уе зӕр хорз, абон нӕ равдысты. Алы нӕлгоймаг дӕр хъуамӕ ацӕуа фсадмӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн. Фыццӕгӕм октябрӕй Уӕрӕсе райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Абон Дзӕуджыхъӕуӕй службӕмӕ араст сты 13 адӕймаджы. Афӕндараст сӕ кодтой сӕ бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Брусчаткӕ равӕрын, бадӕн бынӕттӕ саразын ӕмӕ цъӕхфӕлыстӕй фӕстӕ саив кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон бынӕттӕм дарддӕр зилынц, куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ кӕсынц адӕмон фронты уӕнгтӕ. Теори сахуыр кӕнын, фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ базонын, фӕзилӕнты ӕмбӕлгӕ тагъдадӕй спайда кӕнын. Центр Альтаиры картинг-клубы старты линимӕ бахауӕн ис ӕрмӕст бӕстон цӕттӕдзинады фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Ӕфсӕддонты сӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Уыдон лӕгдзинады орденты аккаг систы Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы разамонӕг хӕстонты бинонтӕн загъта бузныг ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдта алкӕддӕр сӕ фарсмӕ балӕууынӕй. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис Мӕскуыйы фембӕлд федералон хицауады уӕнгтимӕ. Рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаевимӕ премьер ныхас кодта республикӕйы ахуырады инфраструктурӕйы райрӕзты фарстатыл. 2024-ӕмӕй 2026 азмӕ регионы хицауадимӕ сразы сты ӕмӕ 4 миллиард сомы радих кӕндзысты фӕндзай иу скъолайы бындурон цалцӕгӕн. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ хъӕуы сног кӕнын. Республикӕ ныридӕгӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодта федералон программӕйы архайынӕн. Иу ахсджиаг фарста ма скъолаты ифтонгад. Уый фӕдыл Дзанайты Барис ныхас кодта рухстауыны министры хӕдивӕг Ирина Шварцманимӕ. 188 иумӕйагахуырадон организацийӕ кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы 162 кусӕндонӕн. Ныхас цӕуы ахуырадон предметтӕ ӕдасдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны бындуртӕ ӕмӕ фӕллойы программӕтӕ кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыдоныл. Сӕрмагонд курдиат регион ныридӕгӕн арвыста. Социалон фонды цӕгатирыстойнаг хайад ацы республикӕйы цӕрджытӕн фӕндзай мин лӕггады сӕххӕст кодта электронон хуызы. Ӕрвылбон алы къӕпхӕнты гражданинтӕ фиддонты ӕмӕ ӕххуысы фӕдыл сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттынц онлайн хуызы. Адӕм удӕнцойӕн фонды сервистӕ информаци базонынӕн кӕцытӕ сты, уыдон рахастой электронон хуызмӕ. Спайда кӕнӕн сӕ ис паддзахадон лӕггӕдты порталы хи кабинеты. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ арӕхдӕр онлайн хуызы бацагурынц пенсийы бӕрцы тыххӕй информаци, мадӕлты капиталы баззайӕгтӕ ӕмӕ льготӕты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Фыццӕгӕм октябрӕй Уӕрӕсе райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Абон Дзӕуджыхъӕуӕй службӕмӕ араст сты 13 адӕймаджы. Афӕндараст сӕ кодтой сӕ бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ракодтой бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ, уыимӕ хъазахъхъӕгты ӕмӕ Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Ӕмткӕй бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхтӕм горӕт арвитдзӕн 300 лӕппумӕ ввахс. Сӕкӕр стӕсӕй 30 азы онг. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм генералон штабы информацимӕ гӕсгӕ сидтонтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы нӕ архайдзысты. Службӕйы ӕмгъуыд нӕ фӕивта, куыд раздӕр, афтӕ у 12 мӕй. Фӕззыгон расидт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн 35 декабры. Нӕлгоймаг дӕр хъуамӕ ацӕуа фсадмӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн. Абон хистӕртӕ дзы уыдис, мӕнӕ рӕствӕндаг кодтой ӕмӕ стыр бузныг сын. Мах сӕ бамбӕрстам, зонд нын бацамыдтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ацы мӕй райдыдта Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтӕм фӕззыгон ӕрсидт. Дзӕуджыхъӕуы сидтон комисси йӕ куыст райдыдта ӕмӕ не хӕс у ӕфсадмӕ 300 сидтон арвитын. Службӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы алы регионты, алыхуызон ӕфсӕддон хӕйтты, Хъахъхъӕнынады министрады, Национ гвардийы, Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕфсӕдты. Адӕмон фронт уӕнгтӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты аивгӕнӕн куыстыты цыд. Ныхас цӕуы онлайн хъӕлӕскӕнынады уылты цӕрджытӕ цы территоритӕ равзӕрстой, уыдоныл. Активисттӕ уыдысты Къесаты Астаны номыл уынджы цы скейт-парк ис, уым. Ацы бынатыл фылдӕр хъӕлӕс кодтой фӕсивӕд. Ныридӕгӕн куыстытӕ сты кӕронбӕттӕн къӕпхӕныл. Сӕ хӕрзхъӕддзинадӕй адӕмон фронты уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты. Хъӕуы ма дзы уӕлӕмхасӕн элементтӕ сӕвӕрын ӕмӕ аиуварс кӕнын лыстӕг фӕткхӕлдтытӕ. Есть какие-то замечания, это в частности, допустим, в некоторых местах все-таки собираются лужи, это надо обратить внимание тем, кто устанавливал вот это бетонное покрытие, плюс появились вот маленькие вот трещины верхнего слоя. И здесь тоже, на мой взгляд, это вовремя надо устранить подрядчику. Гагкайты Алиханы уынджы парчы фӕзуаты тыххӕй цӕрджытӕ рагӕй хъаст кодтой. Ӕртӕ азы размӕ ам ӕрцыд зынгсирвӕзт, территори уыд заууат уавӕры. Ныридӕгӕн бынат нывыл кӕнынц. Сӕвӕрдтой брусчаткӕ, тагъд рӕстӕджы бауадздзысты электрон тых, фӕзынд дзы бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ. Куыстыты ӕххӕстгӕнӕг объект раттынвӕнд кӕны афӕдзы кӕронмӕ. Абоны онг 39 бынатӕй базылдысты ӕртынмӕ. Куыстытӕ цӕуынц нацпроект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ. Примыкание к дороге и к общему тротуару еще тоже предстоит выполнить. Но здесь мы видим, что учитываются пожелания горожан, съездов и заездов на тротуар для людей, которые идут с колясками или передвигаются на инвалидных колясках. То есть здесь вот эти пандусы своеобразные, они тоже предусмотрены. Ну, дальше будем смотреть за качеством. Время у подрядчика еще есть, поэтому будем смотреть и вплоть до завершения строительных работ. Технологон амалхъомады бындуртӕ базоныны фӕдыл семинар райдыдта финансон университеты. Ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Сӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр сахуыр уыдзысты хи хъуыддаг райдайын, райрӕзын кӕнын ӕмӕ фӕпарахат кӕнын. Ахӕм хӕс лӕууы Мария Брант размӕ. Бизнес-трекингы скъолайы спикер. Йӕ фӕндаг райдыдта студенткӕмӕ куы уыд, уӕд. Сарӕзта нымӕцон экономикӕйы проект, уый фӕстӕ сси цифровой прорыв, зӕгъгӕ, IT-специалисттӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы мадзаларазӕг. Ныр ногдзинӕдтыл ахуыр кӕны иннӕты. Программӕ ӕппынӕдзух рӕзы базарады ивддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Фембӕлдтытӕ цӕудзысты хъазты хуызы. Теорийы хайы фӕстӕ архайджытӕ бакусдзысты сӕхи стартаптыл. Уыдоны презентаци ацӕудзӕн кӕронбӕттӕн ӕмбырды. Раззагдӕр хъӕппӕристӕй иу у геймертӕн костюмтӕ. Уыдоны руаджы хъазты сӕйраг хъайтары ӕнкъарӕнтӕ хиуыл бавзарӕн уыдзӕн. Университеты студенттӕ сӕ ӕрхъуыды кодтой сӕхӕдӕг. Фӕсивӕд проект цӕттӕ кӕнынц федералон конкурсмӕ, сӕ зӕрды ис грант райсын. Мадзал саразын къухы бафтыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомад ӕмӕ бизнесы хъӕппӕристӕн ӕххуысы национ проект ӕмӕ фонд «Мой бизнес» руаджы. Нӕ университеты цӕуы тынг пайда, хъӕлдзӕг ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг. Ӕмӕ нӕм абон чи рбацыди, цы адӕм нӕм ӕрбацыди ӕмӕ цы проекттыл хъуыдытӕ кӕнӕм, уыдон дарддӕр пайда уыдзӕн ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕн. Нӕ проектыл дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй сӕххӕст уа, сырӕза мӕ нӕ къухы бафта. Углубиться именно в технологическое предпринимательство, потому что, во-первых, это развивает экономику страны, повышает конкурентоспособность, и все-таки технологическое предпринимательство подразумевает собой вот такие наукоемкие разработки, то есть это стимулирует заниматься наукой, заниматься технологиями и развивать нашу страну. Курдиат раргом кӕнын ӕмӕ хъӕздыг бындур бахъахъхъӕнын республикӕйы цӕуы ӕрыгон кӕсджыты конкурс «Ирон фӕндыр». Снысан ӕй кодтой Хетӕгкаты Къоста райгуырды 165 азы кадӕн. Фыццаг бон фӕсивӕд галуаны сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Дыккаг бон та горӕты скъолаты ахуырдзаутӕ. Дарддӕр сӕ курдиат ӕвдисдзысты районтӕй скъоладзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕркаст архайы 300 сывӕллоны. Мадзал сси традицион, арӕзт цӕуы ныр фарӕстӕм хатт. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕны жюри. Ӕдӕппӕтӕй уӕлахиздзаутӕ уыдзысты дыууын. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой республикӕйы амалхъом адӕм. Фыццагӕй тынг тарстӕн, зын куыд ӕрбацӕудзӕн, уӕд та ма искуы фӕрӕдийон, фӕлӕ куы сценӕмӕ куы рахызтӕн, федтон адӕмы, сӕ цӕстытӕм сын бакастӕн, мӕ нал тарстӕн, стӕй дзӕбӕх радзырдтон. Ме мдзӕвгӕ Лолай куы дзырдтон, уӕд хъуыды кодтон Къостайы цардыл, куыд цардис, куыд уыди, ӕууылты. Ай у ӕрвылазон бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ Къостайы бӕрӕгбон мах куы нӕ архайӕм ӕмӕ йын куы нӕ дис кӕнӕм, мӕнӕ кӕстӕрты дӕр куы нӕ бӕттӕм уыцы хорздзинадмӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мах дӕр куыд фӕсивӕдон галуан нӕ, фӕлӕ аивады куысты бынат, уӕд махӕн дӕр нӕ куыст размӕ дӕр нӕ цӕудзӕн. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ дӕр ноджы фылдӕр адӕм нӕ ӕмбӕлынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хорздзинад домбайдзаг уымӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уарзынц сӕ райгуырон ӕвзаг. Къоста цӕуыл тох кодта ӕмӕ цӕуыл архайдта, ӕмӕ йӕ фидӕны фӕллой бӕрӕг у тӕккӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ стыр сценӕйыл цы вдисынц, сӕ аивад, сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт артист Александр Олешко ис Дзӕуджыхъӕуы. Аивадуарзджыты размӕ рахаста дыууӕ уникалон программӕйы. Аргъау «Кот в сапогах» ӕмӕ концерт «Негасимый свет». Александр Олешко сценӕмӕ рахаста адӕмӕн уарзон зарджытӕ, радзырдта цардӕй цымыдисаг цаутӕ. Концерты архайдта Цӕгат Ирыстойнаг паддзахадон филармонийы камерон оркестр. Мадзалы уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ ветеранты бинонтӕ, бирӕ сывӕллонджынтӕ ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕттӕ. Мадзал сарӕзтой «Встречи для души» проекты фӕлгӕты. Ӕххӕст ӕй кӕнынц президенты культурон хъӕппӕристы фонды ӕххуысӕй. Центр Альтаир архайджытӕн картодром у сӕ уарзон бынат. Ам фӕсивӕдӕн хӕдтулгӕйыл сбадын размӕ амонынц фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Базонгӕ сӕ кӕнынц теориимӕ ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ рахизынц практикӕмӕ. Центр куы байгом, уӕдӕй дзы сӕмбӕрд хи командӕ. Ӕрыгон адӕм архайынц ерысты ӕппӕт Уӕрӕсейы. Ацы бонты центр бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Старты размӕ карт ӕнӕмӕнг фенын хъӕуы. Уый у хуымӕтӕг тагъддзугом хӕдтулгӕ. Картингы хӕдтулгӕйы шофыры хонынц тӕхӕг. Уый ацӕуыны размӕ схъарм кӕны машинӕйы змӕлынгӕнӕг, фены цӕлхыты ӕмӕ рӕхысы уавӕр. Профессионалон хӕдтулгӕйы хуызты уавӕртӕ ахсджиаг не сты, сӕйрагдӕр у йӕ тагъдад. Раст архайдӕй аразгӕ у аппарат кӕцырдӕм фӕзилдзӕн, уый. Когда вот тренируюсь, нам надо проверить только давление в колесах и звук двигателя и все. А уже на соревнованиях мы проверяем уже все, и цепь, и может мы даже проверяем вот руль, как поворачиваются колеса. Дыууадӕсаздзыд Георгийӕн ӕххуыс кӕны йӕ фыд. Саутӕты Виктор цырд архайд йӕхӕдӕг дӕр уарзы. Куыд дзуры, афтӕмӕй йӕ фырт дӕр тагъдадӕн стыр аргъ кӕны. Георгийӕн йе стырдӕр фӕнд у мотоскъӕрджыты хсӕн сӕйрагдӕр чемпионат Формула-1-ы бацархайын. Самое главное – это дисциплина, дисциплина во всем абсолютно. То есть он должен следить за картингом, чистить его, содержать его в чистоте. И, ну, для меня, как для родителя, самое главное, что когда придет возраст, когда он будет получать водительское удостоверение, чтобы у него не было желания просто дурачиться на дорогах общего пользования. Ам фыццаджыдӕр кӕстӕртӕн амонынц фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны командӕ «Барс» у иунӕг профессионалон къорд. Спортсменты ӕнӕ экипировкӕ трассӕмӕ нӕ рауадзынц. Ӕппӕт хӕйттӕ дӕр сӕрст сты сӕрмагонд буаргъӕдӕй, уый цӕмӕй хӕдтулгӕ ма ссудза. Картингӕй архайын аслам хъуыддаг нӕу. Йӕ гӕрзтыл бахардз вӕййы 200 000 сомы онг. Ацы карты тагъдад сахатмӕ у 100 километры. Йӕ пилот 15-аздзыд лӕппу Максим Московченко. Афтӕ тагъд скъӕрын йӕ бон у спорты ӕдзух чи архайы, уымӕн. Спортсмен куыд зӕгъы, афтӕмӕй буар иууылдӕр бафӕллайы. Когда едешь на такой скорости, особо не думаешь об этом, потому что ты думаешь о том, как правильно пройти поворот, как обогнать соперника. И мысли о том, на какой скорости ты едешь, вообще нету. Ӕрмӕст куыд тагъд тӕхыс, ууыл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Ам афтӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, карт уарзы ныфсджын скъӕрджытӕ. Фӕсивӕд архайынц сывӕллӕтты курдиат рапарахат кӕныны центр Альтаиры базӕйы бындурыл. Национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ цӕуынц лӕвар. Потихоньку у нас возрастает команда, уже на профессиональные соревнования выезжают 10 пилотов на профессиональных картах, которые покупают за свой счет. И то же самое обслуживание обслуживают сами. Ну, как-то мы пытаемся, тренера, механики, допустим, я и тренер, и механик в команде. Естественно, ремонт мы все делаем сами. Картинг куыд спорты хуыз ахуыр кӕны хӕдбарадыл. Скъӕрӕг хъуамӕ хорз ӕмбара, йӕ хӕдтулгӕ куыд арӕзт у, уый. Уымӕй профессионалон ерысӕй дугътӕ хицӕн кӕнынц хуымӕтӕг уарзджытӕй. Фенӕн сӕ вӕййы горӕты алы паркы. Специалисттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй тагъдады ӕвзӕрӕй ницы ис. Сывӕллонӕн фадат дӕтты йӕ хъарутӕ равдисынӕн. Фӕлӕ хъуыдыгӕнинаг уый у, экстремалон хуызы спорт рӕдыдтытӕ нӕ хатыр кӕны. Ӕлборты Алисӕ, Дана Малышева, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты майрӕмбоны хабӕрттӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.